The Berean 17 Ministry in rak zoh ṭheutu pawl, Bawi Khrih hmin in nan kut kan lo kai. Pathian lamhruainak in, Pathian rinsannak timi cabu zoh netabik tiang, Pathian lamhruaitu khalah siseh, himi chapter 12 ihsin 14 sung run reltlangnak kan nei ding ih, cumi sungin hmaisabik ah, harsatnak sungin ṭhang timi kha si. Sualnak ihsin rundam kan si rero ko nain sual umnak leitlun tlangleng kan si rero lai tikah, cumi sung ihsin kanmah ih tuah ruangah maw, kanmah ih tuah lo ruangah maw, phunphun harsa tong thei lai kan si. Cumi sung ihsin ziangtin si zumtu pakhat kan ṭhang tlang timi kha zohtlangnak kan nei ding ih, ka upa deuhdeuh ih pakhat ih thil ka hmuh suakmi pakhat ve cu harsatnak kan ton hmuahhmuah ruangah khan kha a ṭhanak kan suak thluh lo ih mi hrekkhat cu nun siatkhatnak ah maw, Pathian hnonnak maw, bo ah nunnak siatnak tiangah thleng mi thlenter. Asinain zumtu kan danglamnak cu Pathian nung kan nei, rinsan ding kan nei, himi sung khal kan tuarnak sung kha sullam a nei, amah bangnak kan ṭhang thei timi kha kan neihnak in zumtu pawl hi in danglamter timi kha hmaisa ka run sim duh. Cuah khin harsatnak pohpoh khin mi a tuah ṭha tengteng lo. Curuangah khan kha himi sung ihsin ziangtin si nun harsatnak kan ton sung ihsin ziangtin si kan ṭhangso ding timi kha reltlangnak kan nei ding ih, himi sung ihsin, Sia Thang Thang ka run sut pei cu ti aw mi chapter 12 harsatnak sung ihsin ṭhanglian timi sung ihsin, nangmah ih na siarmi sung thazaang na ngahmi le mipi rak zohtu pawl hnenah siseh, hlawm a duh ih a hlawk ding ti na ruahmi rak hlawm ding a lo sawm ih cu ṭheh hnuah midang khal in siseh, a relmi pa khal in siseh, cule nanmah khal in siseh ti a tawk a run ngahmi tampi um ih cumi sung ihsin pahnih khat te a nun bawm ding ti na ruahmi le nangmah nun lo cawmtu kha na run hlawm thei ding a lo sawm. Tuah cun Sia Thang Thang run sut ta ding a. Himi bung 12nak sungah hin harsatnak sung ih Pathian rinsannak ih ṭhanlennak kha ih thupi bik ih a nganmi si. Cutawkah cun ih kan theih ciami a thutlangpi zawng tla cu a si ding ih amah lawngte cumi sung ihsin ih ani hin tamzet a run ngan ih Pathian hi harsatnak sung ihsin hna a ṭuan, cule Pathian in hna a ṭuan ti kan theih men lawng si loin tute Sia Richard a rel bangin harsatnak sung ihsi khan kanmah rori in ih kan zir a ṭul, zir ding kha kan hawl a ṭul ti khi ih poimawh zet ih tawk ih a run nganmi si. Ih cumi ahcun harsatnak pawl tete khin ih rah kan rah theinak ding hrangah kan nunnak ih rah thei lo ding ih in dawntu te pawl tla khi in hleuhsak. Tui zanthing a cing ṭheutu pawl cun rah ṭha a rah theinak ding hrangah a rau deuh ih a ṭha lo deuh kan hleuh ṭheu vek khin Pathian in cuvek cun ih kan nunnak ah rah in dawn ṭheutu pawl kha ih in hleuhsak a si. Harsatnak ih tete pawl hmangin, cule harsatnak hin thianhlimnak ah in ṭhangter ih Pathian rinsannak ah, cuihsin tuarfainak ah, rawngbawlnak khalah siseh, cule Khrih tuarnak ṭawmpinak khalah hin ih Pathian in ih tui harsatnak sung ihsi hin amah rinsannak in ṭhangter. Cule cu pawl hmuahhmuah a khaikhawm biktu cu amah Pathian thawn ih harsatnak sung ihsi hin thuk zetin pehtlaihawknak kan nei a si ti kha bung 12nak ih a nganmi tlangpi te tawiten ka run rel hmaisa ih cumi sung ihsin tamzet a um ih rualpi khal an run rel leh ding ih tluangtlamte sinain ka vun siar ih ka thinlung ih in khoih zettu pakhat ih keimah khal ka si ṭheu, cule nannih khal ih nan si ṭheu ka zum ih in rak thlir ṭheutu pawl cu ziang a ti ti le kan zaten zumtu mi piangthar kan si ahcun ṭhan duh lo kan um lo. Asinain cuih ṭhannak ding hrang ih lamzin cu kan dodal ṭheu a ti. We all want to grow, but we often resist the process a ti. Ih cuih kan ṭhannak ding lamzin hrangah cun a ṭha khal tampi an um ding ih a hleice ni tawk ahcun harsatnak hi Pathian in kan ṭhannak ding lamzin hrang ih in tuahsakmi sinain cucu kha kan duh lo, kan cohlang thei lo ti men si loin kan dodal kanmah in. Ih kan dodal tiah timi te hi ih ka thinlung ah in tham zet ih cumi te ahcun kan duh lo a si ahcun lehlam zawngah ṭhan kan duh timi kha ṭhan kan duh lo ti thaw khal ih vung bang rep ding a si tikah ih zumtu hrangah hin himi te hi Pathian in kan ṭhannak ding hrangah ih poimawh zet a si. Cule a nganmi pakhat te ih ka vun bet hrih ding ih cu lo cu ih midang in run rel sehla hi tawkah ih Pathian in harsatnak sung ihsi hin ziangtin hna ṭuan in in ṭhangter ding tek pawl kha in ron lem lo, in sut lem lo. Ziangahtile amah cu a fim bik, kan hrangah a ṭha bik theitu si ruangah kan pitlin ih kan ṭhannak ding hrangah khan amah Pathian khan lamzin a hril ih amai duhdan a ṭuan a si. Kannih in ron rem lo, tiah a ti. I cumi te tla cun kannih cu ṭhatnak ih kan ruahmi pawl khi i an dik lo cu si lo nain Pathian ih ṭhatnak lamzin in tuahsakmi kha i kan hmu thiam lo ṭheu ih kanmah sawn khi i kanmah ih ruahnak in hi ti ṭhatnak ding ih kan ruahmi pawl lawngah khin kan thinlung bun in khi lawng khi i kan cohlang in i kan tuah ṭheu ih i Pathian ih lamzin in tuahsakmi parah ṭhumawk kan zir a poimawh thu tlai tawkah i ka zir ngahmi cucu i pahnih te tluangtlam tein i ka run rel duhmi sehla. Midang an ṭong hna keimah khami na relmi kha khin illustration thawn ka lo hmansak pei cu tiah cun midang run bet ding i khami ah khan kha highlight ka rak tuah tam tuk vemi si. Hitin te tahṭhimnak ka tin a hmang i kha Pathian ṭongkam in kan nun ah khan kha dawm thingkung a sia thang van rel bantuk in ti thingkung kan cin tikah dawm le tidai le pawl in a ṭhannak hrangah a si i cuvek cu ṭheh hnuah a hnah kan hleuh, a rau kan hleuh maw, cu ṭheh hnuah a kiangkap i a dip zaptu pawl kha kan thianfai sak. Khavek lawng kha thingkung kha ṭha te a ṭhan thei bangtukin, Pathian ṭongkam hmang khal siseh, kan thlarau nunnak kha kan cawm i cuvek ṭhiamṭhiam in tu harsatnak kan tonnak sung khal siseh, kan nunnak hi tahṭhimnak kan rak hngal deuhnak maw, kan rak uar awk duh deuhnak maw ti, kan thinlung siat deuhnak kan rak nunnak maw, vek pakhat maw a si thei. Cumi sung harsatnak kan tonmi sung khal siseh, in rem i, in hlep i, in tuah ṭha timi te kha, himi harsatnak kan tonmi sung si kan ṭhanso te dan te kha, himi illustration te a ngahmi kha mawi ka ti tuk i te, khami pahnih te kha ka run bet ta i, asile midang khal in siseh, tiah himi sung ihsin tampi kan ṭhanso te a run ngahmi um tikah, a dang run hlawm bet ding ka lo sawm hai. Sile kei pakhat hnih te ka run ti ve ding i ka duh zetmi pakhat hrih cu, hinah thlarau rah pawl in ngansakmi te tla khi thlarau rah kan ti ve te cun thlarau in control, thlarau in uk i an rel vek ṭheu in thlarau laksawng ai hmanh in zumtu pitlinnak i langtertu cu thlarau i rah khi a si i, cunah cui thlarau i rah pawl tla khi hi harsatnak thaw in an hnuai hnih aw kan ti mai pei. Harsatnak i tel lo ngaingai cun khi a lang thei lomi a si i, tahṭhimnak ah duhdawtnak tla hi, duhdawtnak taktak kan timi cu midang in in hmuhsuam, in nautat, dik lo zat i in pehtlaihnak khami ri cin i kan langter a ṭul. Tio, amah Jesuh khal khan a rel i in duhdawttu fang kan duhdawt a si ahcun, kan par i thil ṭha tuahmi fang kan hnen i duhdawtnak ṭhatnak kan langter a si ahcun, zumlotu thawn kan danglam cuang lo. Hole zumlotu pawl khal i tuah theimi a vun ti. Cun duhdawtnak hleice thlarau i rah khami a lang theinak ding ahcun harsatnak pakhat a simi cu mi i hmuhsuamnak, mi i yang te pei, relsiatnak dik lo zat i pehtlaihnak tla kha a si. Ti, a dang khal a um ding i, tui hnangam daihnak, lungawinak ti vek pawl, cun tuar theinak pawl tla kha harsatnak kan timi thawi an pehpar awk thluh. Harsatnak kan ti tikah ti vekin khi cancer pipi neih lawng kha a si kherkher lo. Lo le tabawa biran kan ti i, linghnin le khavek lawng kha si lo in kanmai local church sungah, kanmai taiwan kan ti pei, kan innsungsang sung, kan innsungsang i thil thlengmi pawl te khal khi a si thei. Cumi tete ah khin zumtu pitling le pitling lo kan lannak kha cui harsatnak pawl ah khin a lang cuang i, cun a caan ah cun harsatnak sung a lang ti men si lo, harsatnak khin cuvek dingin in ser vivo ti a run relmi te khi ka duh zet. Cun pakhat hrih cu ziang si ti le cu, khi Pathian i sami buai maw kan ti mai pei, hi harsatnak hmang i si in khami fangte ah khin kan Pathian kan sunlawinak kan vun pe ngah lo ti kan vun theihmi te khal khi Pathian in hnaṭuan thotho a si, a timi te khi tio. Kan fail, Pathian i duh dan lo in, Pathian sunlawinak pe lo te, pe thei deuh lo in, kan harsatnak sungah khan kan cangvai, kan vun respond timi kan vun theihnak te khal khan ziang si ti cu, cui harsatnak a ṭhahnem thotho ti ai. Tio, harsatnak i si in, ruangah kan ti pei, kan harsatnak ruangah Pathian kan sunlawih ngah lo. Khatawk ah tawp lo in, kan sunlawih ngah ual lo hi, tlaksiatnak ruangah, hi damlonak ruangah Pathian ka thangsiat pang ual timi kan vun theih te khal khi Pathian ih hnaṭuan a si. Cumi cun step pakhat a simi cu ziang si ti le cu tangdornak kan ti pei cu ti. Tangdornak ah in hruai a vun timi te khal kha ka thinlung i tham zetmi te a si. Midang tla in run bet uhla. Jerry Bridges hi a cangan dan tete khi felfai siar olsam zet tein khin a ngan vek cu a bang nain mi nun ah khin mi a tham thiam zet ka ti. Himi vun siar ihsin in ti mangter ṭheumi cu a cang le harsatnak a rung thlen hnuah khin khai harsatnak ihsin luat dingin kan ti ding lo le tuar thei dingin khin kan zuam hngal ṭheu. Cumi cu a rung thlengmi harsatnak kha Pathian ih theihpi lomi thil vekin amah Pathian hnenah khan in laksak cio lo le tuarnak an pe cio aw timi lam khi minung kan sinak ih kan tumtah hmaisa bik khi a si ṭheu ih cu ti. Hin a Bible bung cang sirhsanmi te tla hi a thar in thazaang ka ngah zet ih, tui James pakhatnak cang 2 ihsin, u le nau pawl, nan hnen ih hniksak harsatnak a phunphun a thlen tikah mi vannei kan si tiah ruat aw uh ti si cu maw? Harsatnak thlen ih mi vannei ti ruah awk cu ngaite practical ah cun thil harsa zet si ka ti. Cumi ah mi vannei tiin ruat aw uh a ti ih, a tinak san cu a khai harsatnak kan tonmi kha mi vannei kan sinak bik kha si loin cuih harsatnak thawngin a cang thumnak ah, ziangahtile nan zumnak in cubangtuk hniksak harsatnak nan neih tikah tuar theinak a ra. Khristian nun ah tuar theinak timi hi Bible sung khalah thupi zet ih retmi si. Cumi kha kan harsatnak ih a thlenpi dingmi khi a si. Asinain khai harsatnak ih a run rahpi dingmi kha ruat hmaisa loin kannih cun khai harsatnak ihsi luat cih hngal khi a rak duh ṭheumi kan si timi khi keimah le keimah khin ka vun theihter awk sal tikah khin thazaang um zet ih. Cun cumi tuan David siami tute sia zami na run timi harsatnak timi le thlarau rah thawi pehzom awk khal in nu pakhat in hiti hin tawite sinain thu i ruatter zet ih, teti rak khan dahmi ka hnenah, cumi cu hlanah hin ka nupi nupi ti vek pawl khi nau a siat ti vek le khan khi ka lo tuarpi tiin ka ti ṭheu a ti. A san cu ai bak khi cu khi kai vun tuarpi cin lawng khi a si. A san keimah nau siat ka vun ton taktak tikah cun, aw, ziang vekin si an rak tuar timi khi tampi hi kai ka rak sim men ṭheu ai in, keimah in ka vun tep hnu cun ka tuarpi dan le ka theihthiampi dan khi a dang ih a hlan ai cun thuk sinin khi hmual nei sinin ka hnem thei, tiah a ti. A va si ngai ve ka ti ih, midang hnem thei ding ziangtinkim tuar theimi nat hmuahhmuah kan tuar ta a ṭul ti lam kha si loin, kanmai nun ih kan rak teh ih Pathian ṭhatnak kan co zomi tlunah cun, kan teh dah lomi thil ai cun, tam deuh in cun kan hnem thei rori ti khi cu keimah bulpak ih khal ih ka ton tehmi si. Curuangah hinah cangan ti a ti vekin, hmaisa bik ah hi harsatnak ihsin zamrang te niang tiin ka luat thei ding ti hngal ai in, himi hmun ihsin ziangmi ha Pathian in i zirter duh timi te kha, we learn from adversity a ti vekin ti. Cumi te hi kan thinlung ah a ret sehla timi te kha maw thazaang ah mi te kan lo share duh ve si cun. Sia Thang Thang maw ka run la maw, Sia Solomon maw ka run net deuh. Khami ah ka zirh timi ah tla kha pathum lai kha puai a run tuah ih tio, submit, remember ti pawl kha a run ti. Cumi kha tak ruat sungah Sia Solomon run relmi kha tuzan hi thla kan cam tam deuh maw si thei lo, kan ṭong ding a piah aw tlete. Ka run rel tumi pakhat si, kei in Bible cang ka run siar ding maw, Sia Solomon ti run relmi kha Korin kuat 2 bung 1 cang 4nak sungah khan kha, harsatnak a phunphun lakah in bawmtu cu amah a si. Cutiin Pathian hnen ihsin kan comi bawmnak cu hmang tahratin harsat mangbangnak a phunphun a tongtu pawl khal kan bawm thei ve a si, a ti. Mirang ahcun Pathian in amah kha hnemnak rawh, cuih a tuarmi comfort ti hnemnak sung si midang khal kan run hnem thei ve timi te kha run ti. Himi thu thawn pehpar awkin, Christian nun lam, cule mino hnen khal siseh, Bible tlawngkai, pastor ṭuan ding pawl hnen ih thusim thiam zet Chuck Swindoll ih a rak simmi pakhat ka thinlung tu tiang a cam ringringmi cu Pathian in mi a hman ding tikah kan lo thei lo ti cuang lo maw, but general zaran in rule a simmi pakhat cu Pathian nih mi a hman ding ti ahcun vei tampi ahcun mi a sut kek seksek hmaisa ṭheu a ti. Cumi kha God's School of Brokenness a ti. Ziangahtile a dik zet minung khi ziang ka pei har, kan rak thei maw thei lo sungah khan khi ziang ka pei rak hngalnak tete maw, culole khan rak rin awk tete kan neih tikah khan khi harsatnak kan van tuah in khal siseh, Pathian hna kan van rinnak khan kha in rak timtuahsak ṭheu, Pathian hna kan service kan ṭuannak kha maw in rak timtuahsak ṭheu timi te kha cuvek ṭhiamṭhiam in kha vek kan rak tonnak kha midang an tuar te khal siseh, kan van hnem thei, Pathian ṭhatnak khal kan hlawm thei timi te kha himi Methuselah salami a run ṭongmi hmang le kanmi Korin kuat 2 bung 1 cang 11 thawn kha a peh aw zet te kha kan van bet ta a si. Keimah tu i na run relmi te kha i pathum te kha i ka run bet ve ding i harsatnak sung ihsin kan zir tengteng ding. Tuih hmaisa bik Sia Richard i a relmi kha harsatnak kan tong thluh cio nain cuih harsatnak hi Pathian in kan ṭhannak ding i a timtuahmi si nain harsatnak tong rero i thlarau lam i zirmi nei lo, piting lo si kha a theih. Cunah cun kan zir tengteng a ṭul, kanmah in kan hawl a ṭul ti kha a ngan i, himi a poimawhnak cu ziang a si ti le Pathian hnaṭuan a si ko nain milai in mawhphurhnak kan nei zir dingin ti kha uar zet a ngan. Himi zawnte ah in rak thlirtu lakah Kawlram lam tla ziang maw zat i kan um tikah kannih Kawlram lam ah khin tui hmun dang i zumtu pawl thawi kan danglam zetnak tete khi ummi um. I cumi lakah cun Pathian i hnaṭuannak cangvaihnak ti Kawlram lam i a uar zettu minung hnakin Pathian uar sawntu deuh pawl khi Pathian kan uarnak khan minung lam i kan mawhphurhnak kha ṭul lo vekin daithlang sikan nei lo zet i tlan khal kha poi ti lonak ah in hruai. Lehlam zawn kan theihthiamnak ding hrangah cun i Calvinism kan ti pei cu i si lo le kannih lamah cun zum thei lo ti tla khan i rak ti ciamco kha si. I khimi zum thei lo ti ṭongfang khi cu Bible ṭongfang tla si lo i duh a um lo i khami pawl khin Pathian hnaṭuan kan uar cu a ṭha tuk lawmam, Bible vek si sinain minung hnaṭuan kan hlon i hi lamah cun Pathian hnaṭuan uar zet tui Calvinism kan timi pawl tui kan relmi tla hi Jerry Bridges i Calvinism i uar zettu, Pathian lam uar zettu a si. Cumi ahcun minung lam i kan hawl a ṭulnak le minung responsibility khi a ngai poimawh tuk. Culo kawhhran thuanthu khalah i tui hi vek i Reformed theology a si lo le i Calvinism ti kannih a tlangpi kan theihmi uar zettu pawl khi Pathian lam an uar i Pathian hnaṭuan an ti rualrual khin minung lam i mawhphurhnak khi nasa zet i a uartu, cule hi spiritual discipline kan timi thlarau lam i sikan neihnak khal khi thupi zet a retu pawl khi an si tlangpi. Cumi te ahcun i kanmah lam khal hin hi vek sung i si khal hin thungaithlak te i Pathian rinsan phai kan zir a ṭul ti kha ka vun bet i cumi pathum a relmi sungah hin kan tlulut ding a pakhatnak ah harsatnak sung i kan zir dan ding cu a timi ah tahṭhimnak a relmi te kan tluk luh dan ding cu ziang vek a si ding ti tahṭhimnak a relmi cu ralbawi pakhat kha a dang ralbawi in a neh i cuih a neh ruangah lamzin um nawn lo i hi a tluk luh vek te kha vek kha a si lo ding. Kannih cu cuvek si loin sibawi thiam zet operation tuahtu surgeon hmaiah cabuai parah kanmah i duhnak rori thaw i kan it i namte thawn na duhduh in operation in tuah aw ti i tluk luh vek khan Pathian hnenah harsatnak sung i si hin kan tlulut ding a si tiah a rel i cumi te tla khi a va dik lawmam ve ka ti. Cunah cun Pathian i zaangfahnak meitum tahnak a neihmi ah khan kan thin a ling ding si lo. I thinheng lampang kha kan zuam ding a si lo. Amah Pathian hnenah kan tlulut ding i kan ṭhum aw sawn ding si a ti. Cule a pahnihnak ah cuih harsatnak sung i si kan zir thei dan cu Pathian thu kha apply rori kha kan tum ding i kan zuam ding a ti. Pathian thu harsatnak sungah kan siar ding lo le kan siar cemi khal kha cuih harsatnak sung si khan i lakluh kan tum ding ti kha a vun ngan i a pathumnak ah ziang vun ti ti le himi te hi malte khi danglam deuh tla kan timi si men thei. Ziangahtile cuih harsatnak cu kan cing ring ding a si ti kan zir thei dan ding cu. In order to profit from our adversities, we must remember them and the lesson we learn from them. Kan cing ring ding. Dan Peksalnak bung 8 cang 2 cang 3 kha i hitawk ah a run lai ka run siar ding i, A thupek pawl na thlun ding le ding lo na thinlung ih ummi thei dingah lo tangdorter ih lo hniksak dingin Jehovah na Pathian in ramṭhing ah hi kum 40 sung lamzin tluan in a lo hruai ti na cing ringring pei. Milai cu sang lawng in a nung lo ding. Cunakin Jehovah ih kaa ihsi a suakmi kamsuak thu tinin a nung sawn ding ti lo theihter dingah a lo tangdorter, na ril a lo rawngter, cule na theih lomi le na pupa pawl khal ih theih lomi manna in a lo cawm a si ti kha a run ngan ih harsatnak kan cing ding. Bible sungah hngilh uh, hngilh uh tiin timi tla a um. Cule tuihsan tlai cun kan uar zetmi pakhat cu past thu cu hngilhsan awla present kha focus aw, lole future kha focus aw kan ti si e. A hmannak um nain Bible ah cun kan hngilh dingmi um ih kan man dingmi a um a hleice in harsatnak sung ihsi Pathian ih in hruainak, in zirhnak pawl hi kan hngilh ding a si lo, kan mang ding a si. Cu lawngah kan zir ding a si, tiah a timi te tla khi hminsin tlak zet ka ti. Filipi kan siar tikah ziang kan hmu, Paul in a liamcia ih ummi thil pawl cu ka hngilh a ti. Sinain cuih a hngilhmi pawl cu tuih hitawk ih kan cin ding in timi lam si loin kanmah lam ih tangdornak le Pathian thu lam in pitlingter lotu khi thil dangdang pawl, porhawknak ding in thlentu ding thil pawl te, khavek pawl tete tampi tla kan hngilh dingmi um ding nain a hleice in tawk ahcun kan cing ding harsatnak a timi te khi kan hminsin dingah malte sau deuh in ka run rel bet duh si cu. In hlawmmi pathum kha a ṭha zet ih, mi tute ah khan kha na run relmi, Pathian lam kan uar tuknak in ziang tlun nung ngam ṭuan lo kan daithlan deuh timi na run relmi ah khan kha a ṭha zet ih, mah lawngte a rak ngaitu pawl khan rak thei fiang theinak deuh tahṭhimnak pahnih khat te na rak hmuhmi ti nangmah bulpak na rak tonmi khami thu kha piang deuh ih, ziang ti kha leilam an uar luatnak deuh mi na rak hmuhmi pahnih khat te na run hlawm te te rak ngaitu kha bawm ding in te. Ziang ti vek deuh in kha kan rak lak sual lam mi te kha. Si, himi thawi pehpar aw in tu hi cu Kawlram ka um lonak kum 5 lai a rei, tu ten si lai maw ka thei lo hi. Ka rak um lai, cule Bible tlawng kan rak kai pekte lai 2007 ihsin 10 kiangkap lakah khin keimah khal khi vek lam ih Pathian lam uar mi lak khalah khin nai zet ih ka theihmi tla khi tampi an um ih Pathian hnaṭuan si, Pathian a cangvaih lo ahcun minung ih tumnak pek cu a laka a si. Cule kan ṭongkam khalah kanmah in zir ding kan hawl ding, kanmah in kan tuah ding a si ti, kanmah in kan hawl ding, kanmah in kan tuah ding, kan siar ding ti lam hrimhrim khi a ṭongkam khal khin an hua, hrekkhat cun an duh lo. Khimi hman le vete khin Pathian lamah ṭhum aw loin mah le mah rinsan aw ih khi tuah tumnak hlir ah khin a zate khin ruat deuhtu khi an um. Cunah hrekkhat le phei tla cun ziangtiang an ti ti le kanmah ih khua khalah khin an rel ṭheumi cu, Thlarau Thianghlim hna ṭuan lo ahcun colh ni sun ih khawm khal khi a ṭhahnem lo ih cunah thinlung ih duhnak thlarau ih um hmaisa lo cun a ṭhathnem lo ruah va to men hna an tiah khawm lo in lo tla ka feh tiak tla kha um tiak kha si. Ka sim duh cu curuangah khin hi lam ih tui Pathian lam uartu pawl thaw khi cun kan linglet. Cule Kawlram ah le Wesleyan timi church kan um ih annih khi John Wesley thluntu si, minung lam uar ding si awm tak ih Pathian lam an uar ih, khati vek khin kannih khi kan linglehnak um, kan buk awk ton lonak tiah ka vun tinak maw? Cucu pakhat, a dang tla bet ding nan theih ding ka zum ih in run bet sak leh pei cu. Khami pakhat te kha, ziang ka ti pei. Mipi rak ngaitu khal tahṭhimnak theih thiam theinak ka run la sutmi kha si ko ih ti. Khami sung ihsin midang tla run, khami sung ihsin a benefit pawl kha tla tampi um ih ti, nun thianghlimnak, tuarfeinak ti pawl tla khami sung pahnih khat te run hlawm le la cumi hlan tiah khan kha pahnihnak Ca Thianghlim kan zir theimi na timi sung ihsin pahnihnak Ca Thianghlim kha kan hmang pei timi ah khan khi a dik zet ka ti. Harsatnak kan tonnak ruangah Ca Thianghlim kan thei fiang, Ca Thianghlim kan theihnak kha ziang ka ti pei lawng in in theihter ti si lo in kha harsatnak kan vun ton ngai te Ca Thianghlim kan vun siar tikah khan kha ziang ka ti pei voi tampi cu thuk sin in vun theihternak caan tampi um. Kan vun ton ngaingai tikah Ca Thianghlim ih ziang ka ti pei kan nunnak ah a thawt hleicenak timi, a hlan ahcun, a hlan ih tawkhrawng ih, ya, himi cu a kiangkap a context rak theih, himi cu himi a deuh rak si dah ti head knowledge kha himi harsatnak kan vun ton zawng ahcun ziang ka ti pei bulpak kan rori kan nunnak ih thinlung tiang rak thlennak caan khi tampi um ṭheu timi te a ngahmi te kha ka thinlung ah um zet ih cunah khan khi Simzal in harsatnak kan ton lawngah Cathianghlim kha dik zet kan interpret thei tinak si lo maw? Amah lawngte harsatnak kan ton khal in Cathianghlim tampi kan siarmi pawl khi thuk hleice in bawmnak caan tampi um timi te kha mi kan harsatnak sung khal kan zir thei timi ah khan ka run bet ta i. Asile Sia Solomon in run bet sak le tio, himi sungah khan kha kan zir timi kha mi cu ṭhen a benefit tla kha a run ngan leh sal i tio, khami sungah khan kha tam nawn a run list i khami sung in pahnih khat te tio. Hlawm na duh si run hlawm ta la. Si, mi tui, a pahnihnak kan relmi Sia Thang Thang run cover mi kha i, cangantu hin example a hmanmi le a cangan i a focus mi ah hin harsatnak le tuarnak hi i, a thupiter zet in a lang i, cucu keimah ruahnak ah zo vek minung upa nauta ti lo i kan nunnak kan tuar ciomi a si ruangah zo khal i theih thiam awk thei dingmi dinhmun a si ruangah hin a ngan tiin ka zoh i, keimah bulpak dinhmun khalah Cathianghlim le Pathian thu i hruaitu hi minung i tuarmi harsatnak ruangah a si. Kap hnih a um thei i kan harsat, kan beidon caan ah ai Pathian biak rero renro khal hi a ṭangkai lo ti i beidon lam i a ziang khal ti paih nawn lo zawng i um a thei. Cun khatlam kap ah cun, okay, hi ka tuarmi hi Bible in ziangtin a sim tiin Pathian thu zawng i theih feng tumnak ti. Kan rak tuina ti zo bangtuk in kan rak theih ciami apply nak zawn tla si men thei, cun kan theih ngah lomi thil tla um men thei. Cumi zawn ah Bible in ziangtin ha a ti tiin hawl vivo sehla Pathian thu in hruai thuk vivo ding. In hruai thuk vivo ding i kanmai harsatnak lo le minung tuarmi harsatnak parah ṭhum aw ina kan thok nan ina khai kan harsatnak timi kha zoi thuneihnak hnuai ah thil a cang timi Pathian thu ah in hruai sal tengteng. In hruai sal vivo i cumi a bulpak nunnak i a run tong tham vivo theimi tampi a um te. Cumi pakhat te ka run highlight duhmi cu cuti in a hawl, kan hawl i kan hmuh feng tikah a fiangmi cu nang le kei harsatnak kan tuar si ahcun midang khal in an tuar ve ding. Cun nang le kei himi kan tuarmi harsatnak ziang ruangah ti kan theih duh a si ahcun rak thei duhtu midang khal khuimaw zat an um ding timi cu a fiang. Cu ruangah khin midang siaherhnak hi a rung na. Hi viak tong ve midang te in hiatin ha thazaang a lak thei ve ding ti i midang zawn ruahnak khi a rung um vivo. Cutikah tampi a benefit pawl run simmi lakah service timi Pathian hrang i hmanawk salnak ti, Pathian thu i hmanawk salnak timi ah hin keimah bulpak cun pakhat khami te ka run sim lang duh i, ka rak suh dah vek thu pawl hi midang in rak sut ve ina a phi hawl dan thei lo bang ta seh, an vaivuan zet ve ding si kho a si timi midang hrang zawn ruahnak le midang sim sawng sin duhnak, midang duhsaknak khi a na vivo. Cumi cun kanmah nunlam khalah pitlinnak in hruai lawng si loin zumtupi dang hrang khalah siaherhnak khi tum zetmi a neihter i Pathian hnaṭuannak ah teimaknak tla mi a pe i cun tuar theinak a ṭulnak zawn khalah tuar theinak khal mi a pe vivo tiin keimah cun ka nunnak hi ka tep ve mi si ti. Run share ve awla tampi a rah tla cu a sim ka video. Hleice hna rah pakhat i ka thinlung i tum zetmi cu hi tuar ṭenṭo theinak. Tiang a cemnet tiang timi ah khan hi marathon yang ti pei, example a pekmi kan ti pei cu tio. Hla zet. Cumi ah khan a relmi cu yang si ti le cu William Carey le a farnu a tahṭhim ah khan ka thinlung i tham zettu cu a farnu si. Ziang ruangah ti le William Carey cu a hnaṭuanmi khi amah khal in harsatnak a pah tlang lawng si loin hi harsatnak a pah tlang a si le a rah a tum ding minung tah dan ah mi i theih khal a hlawh ding ti khi si. Asinain a farnu cu William Carey vek thotho in a cemnet tiang rinum zetin a tlan, a feh, thla a cam, khuk a bil kan ti mai pei. Asinain a upa, a unaupa vekin mi i theih ding hna a si lo, ziang ruangah thlacam a si. Cule amah le ti vekin zeng a si ve, zianghman tuah thei lo kan ti mai pei. Cumi ah khan a unaupa ih thuhla a theihmi kha cipciar ngaingai in a unaupa in a hnaṭuanmi rinumnak thaw in beidong lo ih a ṭuan theinak dingah khan anih kha thlacamnak in rak beidong lo ve. Khati zawng te khan ti. Curuangah sim duhmi cu hi rah hi pastor a si lo le evangelist lar lo le Bible translation tuahtu mi ih theih zetmi hna lawng ih khi beidong lo ding kha si lo in, mi ih theih tham lomi, tu tahṭhimnak ah kawhhran local church pakhat ah tlawngkai ni khat tinten thlacam neinak, zarhte tinten thlacam neinak, lo le innsang tinten cumi ni kan timi ih harsatnak phunphun kan ton karlak ih kan neih ṭenṭomi kha hi rah duh um zet lo le Pathian in kan neih ding ih hi harsatnak karlak ih in duhsakmi a si timi te kha kumkhua tleu hnuai ah cun ti, Pathian ih in duhsakmi kan co ngah ih ruangah khan lawm khal kan hlawh zet ding ti zawng te khan khi a lar lomi te sawntu kha run emphasize te run ti thupi deuh in ka run rel duhmi sisehla, khami te kha. A rah thawi pehpar in pakhat te kei tla ka run bet ding ih tui neta bik ah khin Filipi bung 3 cang 10 khi a la ih, cutawkah cun ih Filipi bung 3 sungah cun Paul in Jesuh Khrih theihnak ih ṭhan a duh thu kha a rel ih, thuk sinsin ih theih. Cucu kha harsatnak thaw khin ṭhen theih lo, ih package deal a ti. Ih cumi te khi a poimawh zet ka ti. Jesuh Khrih kan nunnak ah thuk sinin tontehnak ih theihfengnak rundamtu ih kan theih lawng si loin kan nun rori ih Job in zumtu a si, Pathian rinsantu a si nain Bawipa a hlan ahcun hnai theihnak lawng ka rak lo thei. Asinain tu ahcun ih ka lo hmu a si ka mit in tiah a ti vekin kan nun rori thuk zet ih kan theihfeng theinak ding ahcun harsatnak hi a kop tel cih a si tiah a vun rel ih kan hrial thei lo a tawi zawng in ih a thlun a cih si. Cutawkah cun a ṭongfang hmanmi te kei tla thazaang ka ngah thei zet ih hiti vun siar ahcun tluangtlam vek a bang nain a tanglam ah hiti a vun ngan. Kanmah cun ziangtik hmanah Pathian thuk sin ih kan thei, Pathian thawi kan pehtlaihnak a thuknak ding hrangah tiah harsatnak cu kan hawl dah lo. Asinain amah Pathian sawn in harsatnak hmangin kannih cu in hawl suak a si tiah a ti ih, cucu amah thawi thuk sin ih hruai in duh ruangah kanmah cun kan hawl lo nain harsatnak hi Pathian in amah thawi thuk sin kan pehtlaih awknak ding hrangah in hawlnak a si a timi te hi ih a poimawh zet ka ti. Tufang khalah ih harsatnak ih nei tete tla kan um men ding ai. Nidang ahcun hivek kan tong dah cuco aw lo, ziang rak so kan innsungsang hivek tete hi kan ton zumtu dinhmun in cuvek tikah khin hmailam khalah kan rel rero. Ziang sual so kan tuah ti khal cu zumtu hrangah cun Pathian lakah kan cek awk cu ṭul ko nain cuvek kan vun cek aw ih kanmah ah danglam um lo ih Pathian lakah rinumnak thawi kekar kan si khalah, ai, himi sung ihsin Bawipa in ziang si in zirh ding ti kha kan hawl a ṭul. Sia Zom le kan lakah cun Sia Salom khin vei hnih vei khat an rel ṭheu in ka thei ih, Sia Zom tla cu vei hnih vei khat lawng khal si lo, a rel tam phah ih, kan ruahnak thaw in Pathian kan duhdawt ding a si ti kha ih a rel ih, cumi ah hmaisa ih ka vun relmi khalah vun kir in, minung lam ih cangvaihnak ruahnak tek khi a thupi lo. Pathian in Thlarau Thianghlim kan sungah in zirh ahcun maw, a lulu in khi kan thei mai, a lulu in khi a ra mai tek khi na tukin Pathian lam cangvaihnak uartu pawl hin kan uar ṭheu kha vek si loin kanmah rori in Bible ziangtin si kan nunpi ding, hitawk sung ihsin Pathian ih ziang si in zirh duh ti kha ih Pathian ih ruahnak in pekmi hmangin thlacam phah in Pathian rinsannak thawn kan ruat ding. Pathian kan duhdawtnak a langnak ding khal a thu kan ruahnak kan ngaihtuahnak Bible sungah na thu cu a sunzan in ih ka ruat. Saam pakhatnak kan zaten kan baihat thluh. Mi thluasuak, thlarau lam ih mi thluasuak kan timi cu sual a hrial lawng si loin Bawipa ih daan a ngaihtuahtu, Pathian thu a ngaihtuahtu si. I cumi te tla khi pakhatte i ka lo sawm phah duh si cu. Sisehla tio, kan feh thlang ding i, chapter 13nak ah tio, cumi chapter 13 i thulu ziang si ti le cu Choosing to Trust God, Pathian rinsan ding i hril ti kha si. Himi hi Sam thawn keimah khan ka rak siar phah ṭheu i, voi tampi a sual lo ding nain, harsatnak kan ton ve te cun, himi pawl cu Pathian in himi thil ṭha sual in sin ṭhatnak lo hruai ding ti Rom bung 8 kha kan vun ti lawk ṭheu i, a sual ding cu ka ti lo na maw? Mah lawngte Sam ca thawn ka siar ka ruat, Pathian Bible ka theihmi thawn ka van kom khawm tikah, cule ziang hmuahhmuah par lungawi thu sim uh ti kha si. Cumi kha chapter 14 in kan zir le ding. Cumi kar kan tuarnak le cumi lungawi thu kan sim theinak karlak ah himi hi a si ding hi kei cun ka pom. Tahṭhimnak ah Sam pawl ah khin khi kan siar le voi tampi a thawknak ah, "Bawipa, ziangtik tiang so?" tiin an au kio ding, "I hngilh lam ta ta ding maw? Har ka va ti tuk lawmmam so," an ti ding. Cule Pathian umpinak an khansa lo ding, an thei dah lo ding, har an ti tuk, Pathian hngilh lam ta ta vekin an ruat. An ral pawl neh zik cuahco, cau tukin an thei awknak um. Cuti hnuah ziang an van ti leh sal ti le cu, "Ziang vek tluk i thim in ka hnen sin hlai ka lo khansa khal a si le cu, a hmunmi na sinak, Bawipa rinsan tlak Pathian na sinak ka lo theihnak thawn ka lo rinsan thotho ding," tiin Pathian i umpinak an khansa an theih lo tikah kha Bawipa Pathian rinsan ding an hril. Cun himi kan hril thiamnak in khi ziang vek dinhmun ah lungawi thu sim theinak kan i hruai le, khami cu chapter 14 tlang kan run pe leng. Ti cu kan khi himi step te hi a thupi zet in hi ka ruat i, a bikin Sam 13 khal ah khin seh, Bible ca kan siar ta ding, cumi ṭheh hnuah kan kha rualpi pawl khal in seh, pitfall an ti mi Pathian kan rinsan tikah i rinsan dan sual um theimi pawl tla an run rel le ding. Ti cumi hlan te ah kan kha himi thawn pehpar ah Sam ka run siar ta ding i, 13nak ah kan kha Sam 13 ah, "Bawipa, ziangtik tiang so i hngilh ding, kumkhua in maw i hngilh ta ding, ziangtik tiang so na mithmai na thuh hrih ding?" ti kha thawk i, cu ṭheh hnuah ka run kan ding i, cang 5nak ah, "Asinain kei cun a thleng aw dah lomi na duhdawtnak ka ring ding, i luatter dingah ka lung a awi zet ding, ka parah a ṭha ruah Bawipa cu hla in ka thangṭhat ding," tiah kan kha kha. Cun lungawi thusim theinak karlak kan kha, himi ah kan kha Pathian umpinak ziang vek i thim bepbep har tuk ti khal siseh, Pathian zo vek a si timi kan rak theihnak tuan i kan relmi pawl cumi cia a si. Hi cabu i foundation tla cumi cia a si. Pathian cu ziang hmuahhmuah parah uktu a si timi kan theihnak le Pathian cu fimnak a nei, cu ṭheh hnuah in duhdaw a si timi Pathian sinak kan von theihnak in tu lawlaw se kan tuarmi in lungawinak le Pathian umpinak kan theih lo caan khal siseh, kan rinsan thei ding cu Pathian rinsan kha kan hril thei thotho a si timi khi te kha mi thawn pehpar kha ka run relmi si ta sehla tio. Asile himi thu nan run bet thei, cumi nan lo asile ṭha nan ti dan thawn zirin, ralrinnak a pekmi tio. Pathian rinsan kan ti ruangih kan rinsan sual theimi mi ka run ngami cumi sung sin ti a hlawm te then run hlawm lo te ka run lo ko duh lo mai ding hi tio. Tute ka relmi thawn malte a zom a si i, ka rak advance deuh i, minung lam i ṭuanvo ka vun rel ah khan i, tui tawk ah hin fiang sin a run nganmi cu choose ti ṭongfang hmang i hril hrim ti kha si. I, kanmah in kan hril ding Pathian rinsan kha. Cumi ahcun caan tampi keimah khal siseh, kan zaten harsatnak sung ihsi in neh biktu cu kan emotion si ko. Harsatnak in nen tikah cun i kan thin a bang i, kan thin i a pit i, cui kan thin bangnak, kan thin pihnak, asilole kan harsatnak pawl khan in nen tikah khin kha kha kan nun in uktu ah a cang i, cumi khin rinhlelhnak phunphun pawl tla khi a hring suak. Cumi zawnte ahcun hitawk i kan hril hrim ding ti ṭongfang choose timi te khi a poimawh ka tinak maw? Himi te ah hin si, tui a rak ngaitu lakah Pathian a ṭuan si ahcun kannih hril ṭul lo pi, a lulu in caan hak in pe mai ti vek zawng kha a si lo. Tui hitawk cangantu pa hi Pathian i cangvaihnak uar zettu a si, za ah za in a si nain, milai kan ṭuanvo kha, khai Pathian cangvaihnak sungah amah rinsan ding i hril ding khal hi i a poimawh zet ti te ka run pe ti. Cumi ahcun ziang si kan hril ding ti le kan harsatnak sungah Pathian thu sung i Pathian i fiangte in simmi tute khalah i Sia Richard in a run rel i, hitawk i pahnih te thupi bik himi sung i a nganmi cu a si ti le harsatnak sung i si Pathian rinsan kan hrilnak ding hrangah cun a thleng aw dah lomi Pathian thutak parah kan ṭhum aw ding i, cui a thleng aw dah lomi Pathian thutak cu ziang a si ti le Hebru bung 13 cang 5nak ah ziangtik hmanah ka lo tansan dah lo ding. Pathian in umpi ringring timi Pathian thu kha kan rinsan ding a si. Cule pahnihnak ah Peter cu kan bung 5 cang 7nak ah Nan harsatnak cu amai hnenah ṭhum uh, ziangahtile anih cun a lo ngaihsak a si. He cares for you ti a si. I cuih Pathian thu kha a danglam lo, amah keel a si. Khai Pathian i thu sung i fiangte i Pathian i sinak pawl in ngansakmi pawl, Pathian i kan par i a thutiam pawl kha kan rinsan ding kha kan hrilhrim ding a si. Kan emotion maw, kan harsatnak parah kan ṭhum aw lo ding tiah a timi te i ka vun rel bet si cu. Midang na run ṭong hlan te ah khan kha, Satan thangmi relmi hmang thawn kha tawkah cangantu khal in mawi tein khaikhawmnak um i ti. A timi cu hitin hi ka zirhnak ah khan himi nun thianghlimnak ka zirhnak ah hitin ka ṭong ringring a ti. Minung milai in Pathian duhnak thlun i ngai dingah ṭuanvo kan nei ti. Cuvek ṭhiamṭhiam in, cuvek i ngai thei ding khal in Thlarau Thianghlim hnaṭuannak par i ṭhum awmi kan si a ti. A mawi zet ti. Milai in Pathian duhnak thlun dingin ṭuanvo kan nei ti. Milai in ṭuanvo kan cuvek thotho. Cuvek ṭhiamṭhiam in cuvek i ngai thei thlun thei ding khal cu Thlarau Thianghlim bomnak ṭul i hngauhsammi kan si. Sim mi cu cuvek i thlun thei ding khal cu kan sung i hnaṭuantu Filipi bung 1 cang 5 maw cang 6 ah tla sim thotho i ti. Cumi kha parah ṭhum thotho kan si timi ti a run ngami khal in siseh. Cumi lengah cun voi tampi ah cun kanmai khatlam zawng cun kanmai zetnak ruang maw cu ka thei lo ka ti men ding i ti. Voi tampi ah cun khami leng kanmai philosophy kan van bun tum ciamco tikah khan khi tampi kan van buainak cang ṭheu. Cu lo ah cun Bible ah khan hi khat le khat le fiang fai tein in relsak tikah khan khi Bible in simmi can ding kha kan thlun tikah khan khi Pathian kan rinsannak khal ah siseh, ziang ka ti pei, hmual a nei kan Christian nun khal tampi in ṭhangsoter timi te kha ka run bet ta. Hinah David i Salm pahnih te a run lakmi te hi a run khaikhawmtu ah ka duh ve zet i, hi David i ngan ti men si lo i kannih Bible zumtu cun Pathian i nganmi a si. Cutikah a sual thei lo. Hi sual thei lomi pahnih hi a sual thei lo veve lawng si lo, an kal aw thei lo. Cuih an kal awk lomi te kha ka run siar ding i, Salm 34 cang 4nak ah, Jehovah ka hawl i anih in i sawn. Cule ka ṭihphannak zate lak ihsin i run suak a ti. A ṭihphannak hlo ding i Jehovah hawl idea deuh khi si. Ṭihphannak in i run aw ti tluk kha si. Cumi hrangah Jehovah a hawl. Cun bung 56 cang 4 ah khin Pathian ah ka rinsannak ka ṭhum, ka ṭih lo ding ti top si. A hawl khal kha a ngaingai cun a hawlnak lamtluan khalah Pathian in a thinlung a hna ṭuan cu si. Cunah cun ṭihphannak ihsin i luatter hram aw tiin a ti hmun pakhat ah cun. Tio, cun pakhat ah cun hawl ciamco ṭul loin Jehovah Pathian i sinak a theihnak ruangah si pei cu ka ṭih lo ding ti top kha si. Cunah ti vekin a ṭuanvo cu Pathian rinsan ding kha si. A san cuih Pathian rinsannak dingah khan Bawipa ka lo rinsan theinak ding i bawm aw a ti tluk kha si, Jehovah a auh. Cu si si. Kan vun rinsan thei ti khal kha amai bawmnak si. A san cumi kan vun hril ding in phuttu khal kha amah Pathian lala. Cumi te kha hi Salm a ngantu David pakhat veve ti a pahnih in David i nganmi lawng si loin Pathian i nganmi a si. Curuangah an kal aw thei lo. Pathian kan rinsan kan ti tikah kan rinsan ngamnak cu amah Pathian sinak ruangah timi kha maw? Hinah, mitu i Sia Zomi run siar a run, a cang ngai a run rel lo na a run sirhsanmi Salm 56 cang 4nak ah khan amah ka rinsan i zianghman ka ṭih lo ding ti si. Hiti a ti theinak cu a rinsanmi kha zo a si ti a feng ruangah a si. I kan dungah khimi ralkap thuamthil tuahtu company in an kor awm phaw nam khal i sun tlang thei lo a sinak kha cawngia ah khan an CEO rori in cumi kha a hruk i a dang pakhat in nam in pacang le pacang a awm thei tawk in a sawh ṭhuai ṭho cu a tak a za nasa sa zianghman a pem lo. Ngam takin an CEO pa in khati a tuar ngamnak cu an awm pha tuahmi i a sinak kha a thei fiang tuk. Na Sam cangantu khal in Pathian ah ka rinsan ih zianghman ka ṭih lo a ti ngamnak cu a rinsanmi pa kha zo a si tiah a thei fiang tuk. Hinah Jerry Bridges khal in cuih kan rinsanmi pa cu zo so a si ti kha malte in a run ngan ih, mitu ah malte vun dai ih, Peter cakuat pakhatnak ah kan zawn in ruattu a si ti kha kan hmuhmi a si. Nan donharnak hmuahhmuah cu amai hnenah ṭhum uh, ziangah kan zawn in ruattu a si ti kha pakhat a si. Cun Ṭahhla 3:33nak khalah kan ninghannak le kan tuarnak ah lungawinak zianghman a nei lotu Pathian a si. Cuih asinain kan parih a thlen ṭheumi tuarnak harsatnak pawl kha a hmaisa chapter kan zoh vekin in remtu, in zirhtu hrangih kan ṭul ṭheumi a si ruangah Pathian in kha a thlenter ṭheumi pawl kha an si ṭheu. Cucu thei fiangin amah a rinsannak thawn amah hnenih kan tluk lut leh sal tikah mitu ih Sam 34 siar vekin amai hnenah tluk lut awknak thawn thla kan cam tikah in let a ti. Ziangahtile kan tuarnak ih rak lungawi vetu a si lo cu. Amai hnenih kan rinsannak kan ṭhum sal theinak ding hrangah kha a thleng ṭheumi thil a si ruangah amah hnenah kan tluk lut awk tikah in let ti kha Sam cangantu khal in a run timi si. Cumi ah rinsan timi ah si, har caan ih rinsan kha kan rel tami, Serchati pitfall a timi ah tla khan. Amah cangantu khal in hi mawi zetin a run ngan ih, Mirang in cun, "In adversity, we tend to doubt God's fatherly care, but in prosperity, we tend to forget it," ti kha si ih, harsatnak, tuarnak pawl kan tuar caan ah kan Pa Pathian ih ngilneihnak hi kan ringhlel ṭheu ih, asinain kan nom caan ah cun kan hngilh ṭheu. Si maw? Cumi te kha pitfall kan ralrin ding a si ih, harsat caan ah kan tuar dan le kan vui dan kha, kan rinhlelh dan kha a dang ih, nom caan lala khalah kan Pathian le kanmah karlak kan pehtlaihawknak kha a vung dang lala ṭheu ih, cumi zawnah khi tampi ka run rel lo ding, midang tla run rel cio vawla ti aw. Na relmi kha a khaikhawm mawi tuk ka ti, ti aw, a dang tampi um lo ih, himi chapter cun khami Pathian rinsan kan hril ding le cumi a run theinak kha pek ih, ziangahtile kan hlawhtlin caan ah cun Pathian ai cun kan neihmi parah rinsannak kan neih ṭheu ruangah Pathian ngaihchannak kan hnget tikah Pathian kan neihmi thil rian kan rinsan ṭheu ih, a pahnihnak ah si le cu ziang a si ti le cu Pathian kan rinsan tikah Pathian rinsan harsatnak sung ih in suah ih a hman ruangah kha amah ai kha kan rinsan lo kha tuk ih, tahṭhimnak na ti to, ek to a ngan lo nan tahṭhimnak ah harsatnak ton caan ih a bawmtu tahṭhimnak rualpi ṭha maw rinsan tuk mi tla na nei thei ko ding e. Asinain neh hnu khalah khi na kiang nai um ringring ruang men ah si sawn lo ding kha amah hmang ih a lo bawmtu Pathian kha rinsan sawn ring thotho timi te kha. Ziangti minung timi cu khi kan vun rinsan kan kiang kal um cun ti unau ṭha kan nei a maw, tahṭha hnaṭuannak kan vun ngah, hnaṭuan vun fire maw ti khale khi ziangti pei khi a lo bawmtu kan rak nei zo ruangah ti khi ziangti pei Pathian rinsan ai cu kan kha Pathian a rak hmanmi, kan harsat tuk le Pathian a rak hmanmi kha rinsan a lan ta awl te timi te kha Pathian a rak hmang ih a sim thiam zet ka ti cu khan kha Pathian kan rinsan ti kha kan ralrin ṭulmi pahnih te a rak nganmi te kha ti, in bawmtu dingah tin kha ka rak sim bet duh ta si. Khami thawi pehpar aw in harsatnak lawng si loin pakhat te khi kan balance thiam dingah a poimawh zet ṭheu ka ti hi thazaang ka pek awk duh cu. Tui Pathian amah hnakin Pathian ih hmanrua sawn kha kan rinsan ṭheu. Cucu Pathian rinsannak ih kan tluk ṭheunak a pahnihnak a relmi zawn te ah khin harsatnak lawng si lo, hrekkhat rawngbawltu tla khin kan balance lo deuh ih ka ruahmi, keimah pastor dinhmun in ralrin ṭul ve phah ti ka ruahmi ciang a si ti le a dik ko nain tu hi tawk khalah Pathian ih a hmanrua kha pumhlum in kan hnawlh ding cu si lo, asinain a hmanrua sawn kha kan rinsan ding si lo, tiah a run ngan ih, umdan ciang a si ti le kei tla hi kawhhran ah pastor ka ṭuan ih, nannih kawhhran hi kei in cawmtu si lo, Pathian si in cawmtu ti khan kawhhran ih hmang ih Pathian in cawmnak kha kawhhran kha ziangah rel lo ih ka um ding si lo. Asinain Pathian hnakin kawhhran kha ka rinsan sawn ding si lo. Cuvek deuh khin a caan le khi zoh kop thiam lo khin kan ruah caan khi a um ṭheu tiah ka ruat ih, cumi te tla ralrin ṭul. A hleice in nitin te US dinhmun ih hnaṭuan pawl dinhmun khalah kan ṭuan lo ahcun ziangtin so kan ei ding timi ah khin caan tampi a rung lang ṭheumi cu Pathian hnakin Pathian hmanrua kha kan company maw, kan hnaṭuannak ah khan kan ṭhum aw deuh vek khin a lang tikah a caan le kan ṭongmi khi thil dik cu si nain theih lo sungah khin kan thinlung lamah khin in cawmtu Pathian hnakin a hmanrua kha a rak tum ṭheu ti khi ka thinlung ah tum zet a lang cu, cu ralrin ṭul i a pathumnak te hi a thupi tiah ka ruat, ṭuangtlam te si nain kan tluk ṭheunak lakah ziang a ti ti le, harsatnak tumpi lawngah khin Pathian kan rinsan ṭheu i a fate ahcun kanmah te ṭuanvo lak kan tum ṭheu a ti. Cumi khin keimah tlai cu vek ka va si ve ka ti. Cucu Pathian rinsannak i kan tluk ṭheunak timi te a vun nganmi ah pakhat tui innsang thu tui pehpar nupi pasal karlak pehtlaih awknak ah cabu ka rak siar dahmi sung i ummi cu a si ti le nupi pasal hi thil fatekte khalah rel tlang lo i ron aw lo i kan um tikah thil tum a rung thlen tikah cun kan ron aw thei nawn lo. Thil tumpi a rung thlen i kan ron awk i kan titi that theinak ding hrang cu a fate si kan rak thok a ṭul ti. Cu vek bangin Pathian rinsannak kan timi khi, fale maw, kei fa ka neih tikah ti dinhmun in an vun biasiat tuk caan lawng i Bawipa ti Pathian rinsan i kawh khal cu a ṭha ko nain cutawk lawng si loin hi tukmaṭak te dam lonak um tik khalah Bawipa lo cun a dam thei lo si khawh ti Pathian hnen tluk luhnak khi a tumpi a thlen tik i in bawmtu si tek poimawh tak a si ti kha, hitawk sung i si khin ka zirmi si. Cumi te cu keimah i si thawk in, a tumpi ahcun kei ka ti thei lo tiin Pathian rinsan a te deuh ahcun poi lo ti ka thinlung rung lang cia sin pakhat pa thla cun Bawipa damnak in pe phawt awla sumpai cei te ka hawl mai ding tiah a ti ti vek deuh nawn tla khi a caan le keimah ta hi ka si ṭheu a bang ti khin ka ruat, nannih khal nan ruah men ding ka zum. Cucu khi Pathian rinsannak i kan tlaksam ṭheunak si in rak thlirtu pawl cumi te khi thazaang ka lo pe duh. Aw, pakhat ten khami run pe in le tui kan chapter neta deuh bik tla kha ka vun join cih lilawn vek ah vun cang sehla. Te ka la sut tumi run pe lo lo ka va. Aw, si. Cunah cun yang ka ti ding. Tu himi ah khan kei tla, sermon nak khalah hin ka tel tam zet i, manna hmang i Pathian i cawmmi kha cu a turu zet kan ti. Asinain an lo suak hmang khan Pathian in a cawm ti kha kan hngilh ṭheu. I khensa hrangah cun thla kan cam ngui ngo, rawl kan ul nain luna men hrangah cun Pathian rinsan ṭul kan ti lo i paracetamol ei lo ding ti ai cu si lo nain paracetamol kha kan ring luan tuk. I cuvek thotho in tui Bible study nak khalah ka rel ṭheu i Kawlram lam le tu fangah tla cun voikhat rawl ei hrangah hin Pathian rinsan a ṭul vek a bang. America nih kan fale pawl hrangah cun an yi khe tit ṭa ah kin hmuh ding um ringring tikah Pathian rinsan lawng si loin Pathian rinsan thawi feh tlang dingmi Pathian hnen i lungawi thusim kha kan ṭhelh ṭheu i cun mi tu in a run relmi ah, Pathian cun sangka in in onsak nain keimah ka santlai lo si lawm ti vek kan vun ti tla kha a diknak lai zawn a umnak a si nain ziang si. Pathian in sangka in onsak hi hna nan ka damlonak maw a ziang maw kha vek kha a um tikah khakha kanmah santlai lo ti kanmah parah ṭhum aw ah kan ruat lala. Curuangah Pathian in in pek cun taktak a si ahcun damnak zawng khal in cui hna kha in tuahsak thei thotho. I cu aiin cui Pathian in sangka in onsak lawk a bang nain tumtah dang a nei si ding, damlonak hmangin in kharsak ti thotho kha Pathian kut hlir a rung si ding i. Cun a neta lamah vun bet ka duhmi cu ka rel ṭheumi si, tuzan thawn pehpar zet i kan mitcaw ti i mitcaw pawl Jesuh in a ti dam lawng kha Pathian kutcak kan ruat i lungawi thusim ding, Pathian sunlawih ding, Pathian rinsannak ding hrangah kan ruat nain mitcaw lo kannih rual pawl kan mit a cawt lo ringring khal hi Pathian i kutcak nasa zet i Joshua san ah ni thlapi a colh kha Pathian kutcak a si vekin ni a suah ringring, ni a tlak ringring kanmai minung i perspective in hi khal hi Pathian i kutcak thotho a si ruangah hi a te a tum khi ṭha te vun ruah ahcun a rak um lo sawn kha a si. I cutin rinsannak ding hlir le cui kan ton kan tehmi si in lungawi thusimnak ding hlir an vung si timi te kha i malte ka run rel theimi sisehla. Sisehla tio, mi tu a tla kha kan malte ka run rel duak i tu si neta bik ah kan run feh ding i chapter 14nak a neta bik kan chapter tio. Cumi ah khan kha ziang vek dinhmun kha lungawi thusim ti kha si, khami ah Baibal ca run hmanmi cu Thessalonika kuat khat bung 5 cang 18 kha si, ziang vek dinhmun khalah lungawi thusim cumi cu Bawipa i Jesuh Khrih sung i a lo duhsakmi a si ti kha si. Cumi thawn pehpar awk in tiah, Thessalon nangmah in pahnih khat te mi sung sin hlawm duhmi sin run hlawm ta la tiah. Si, hina a cemnak, chapter kharnak ah a hmang i lungawi thusim ding ti. Cat lovin nan lungawi uh, thlacam ringring uh, ziang vek dinhmun khalah lungawi thusim uh. Cucu Khrih Jesuh ah Pathian i a lo duhsakmi a si, a ti. Khrih Jesuh ah Pathian i a lo duhsakmi a si, a ti i, himi thawn pehtlai zet khi deng aw zet, Baibal bung cang, Filipi bung 4:6, 7 khalah, ziang thuhla hmanah donhar in um hlah uh. Thla nan cam tinten nan ṭulmi cu Pathian hnenah dil uhla, lungawi aipuang ten dil uh. Cuticun minung ruah ban lomi Pathian daihnak in nan thinlung le nan ruahnak cu Khrih Jesuh ah him ten a kilkhawi ding. Ti si i, hina Mirang malte hi a vun kim deuh maw ka ti i, "Do not be anxious about anything, but in everything," ti. Thla nan cam tinten ti si lo in, ziang tinkim ah thlacamnak le dilnak, cun lungawinak thawn nan tuarmi, kan tuarmi kha Pathian kha theihter uh ti a si. I hina a fiangmi cu kan tuar ding, kan tong ding ti hi cu a fiang i, cumi kan ton kan tuarmi parah ziangtin kan tuah ding timi sawn kha a si i, ziangah so, in everything by prayer and supplication, ziangtinkim ah thlacamnak le dilnak thawn ti lawng si lo in, with thanksgiving, lungawinak thawn ti hi a vun tel kherkher i timi te hi si. Cun, let your request be made known. Pathian hnenah dil uh ti men si, nan dil duhmi kha Pathian theihter uh ti tluk khi si, direct in translation tuah ding an si le. I cuti kan tuah tikah, ti, cang 7nak ah Pathian in cumi kan tuarnak pawl, kan khuaruahharmi pawl sin in run suak ding ti lam ai in kan lungawinak ding cu pakhatnak ah a liam cia zomi Pathian rinumnak parah ṭhu hmasa in lungawinak ding kan nei thotho. Cun hinah hin kan anxious donharnak tin Lai ṭawng cun ngan i kan khuaruahharnak, kan donharnak pawl kha lakhlo verver lam kha si loin, cuvek pawl kan tonmi sungah, kan harsatnak sungah donhar, beidong, ruahsannak cem lam si loin, cuvek tuar lo dingin Pathian i daihnak in, ziangtinkim fimnak hmuahhmuah tlun i a cungcuangmi Pathian i daihnak in kan thinlung le kan ruahnak kha Khrih sungah a kilhim ding ti a si cu. Cumi hi ziangtin ha ruatpi pawl nan ruah cio? Keimah bulpak dinhmun ah cun, harsatnak kan luat lawng i lungawinak kha si loin, khai harsatnak sungah Pathian rinumnak cia par lungawinak in siseh, amah par i kan hngat awknak ah khai harsatnak sungah thinphang, thlapang, beidong si loin, cuvek sung khalah nun hahdam in Pathian i ṭhatnak in in zawi, in kilhim thotho tio. Hearts and mind a ti i Mirang cun. Kan thuruahnak zawng in siseh, thinlung kan minung sinak zate in Pathian daihnak in in kilhim ding a ti i, cumi sawn ah khan kha kan lungawinak taktak kha ṭhum a sawn ding a sinak kha a vun lang zet tiah ka ruat i ti aw. Cucu tawiten ka vun bet duhmi sisehla. Midang i an run bet hlan ah khan kha tawk sungah Thanksgiving i lungawi thu kan sim i a langtermi pahnih te a run nganmi khin ka thinlung kha an tham zetmi, cumi pakhat cu Pathian lungawi thu kan sim timi hi minung i kan sinak i a ra suak cihmi si lo ti, natural virtue a si lo i, thlarau rah a si ti, Thlarau Thianghlim in pekmi a si tiah kha a run ti. Tahṭhimnak ah leitlun mi pawl cun an hlawhtlin caan ah maw thil um caan cun, oh, nya, lungawi ti men in chance parah pei cu maw thil cang lak ka lak hei ti lungawi thu an sim men ding nain harsatnak an ton tikah cun midang an blame men ding ti kha ca run nain. Nain ziangvek dinhmun kha lungawi thu kan sim theinak hi zumtu hrang cun thlarau rah a si timi te a run ngami kha ṭha zet i pahnihnak ah harsatnak kan ton khalah siseh, lungawi thu kan simnak khal in, ziang ka ti, harsatnak lawng si, lungawi thu kan sim thiamnak khal in Pathian parah kan hnauhsannak hi a langter. Sim duh cu Bawipa himi kan ngahmi pawl hi, na ṭanah pawl nangmah hnen kan ngahmi lungawi thu kan sim caan, harsatnak kan ton lo tengteng lawng si lo hmanah maw, thil pakhat kan par Pathian ṭhatnak laksawng in pek caan hi kan lungawi thu kan sim hmanah kan ti. Himi pawl hi Bawipa nang hnen kan ngahmi si timi Pathian parah kan rinsannak kan langter a si timi te kha hitawk ah cun kha a run ngahmi sung ka duh zet i. Cule khan Filipi thotho ah ka run siar ve ta ding, bung 1 cang 29nak sungah khan khai ti ti. Khrih nan zumnak lawngah si loin amah ih hrang nan tuarnak khalah covo zetmi nan si, himi vannei nan si ti cu khan kha Jesuh Khrih kan zumnak lawng si loin kan tuar kha in siang a si timi te kha tawk kha kan run bet ta deuh tio. Cun pakhat te tawite ka thinlung i tham zetmi cu hinah hi lungawi thu sim ding timi thupek a si i, cule kan simnak ding hmun le cu in all circumstances a ti ruangah mitu kha saslam a run rel i, mi pakhat in a natnak ihsin a dam lawngah si loin natnak thar a vun ngah khalah ti vek khi a vung si. I thil ol cu a si lo nain, Pathian kan thei cun, Pathian hnen ihsi in kan phumi um sun cu kumkhua nunsimnak, kumkhua thuṭhennak, hell ram a si. Kan phumi thil ṭha, thil mawi, thil nuam rengreng a um lo ti kan theih a si ahcun lungawi thusim thei. Ci lungawi thusim thawi tel tlangmi cu cun ti vekin amah hmai kun ti amah biak kha a si i, cun ti vekin himi kha a tlun bung 4 cang 3 i thianghlim ding i in sawm le nunau mipa sualnak hrial uh in ti vek thotho kha a si. Thlarau lam i kan pitlin theinak dingah cun ziangvek dinhmun khal i lungawi thusim kha thupek a si. I ti vek, cui thupek kan thlun thei dingah cun a muril cu zo kan si Pathian hmaiah. Ti kan rualpi hmaiah si lo, kan nupi hmaiah si lo, kannih cu kan nupi hmai, kan pasal hmai cun kan ṭha zet, kan rualpi le kan memberpi hmai kan ṭha zet. Pathian hmaiah zo kan si ti kan thei awk tikah cun phumi a ṭhami rengreng kan nei lo. Ti vekin ka run non sal in kan phumi cu kumkhua hell ram, kumkhua i thuṭhen. Ti second pakhat te hman a leilung tlun lala khalah nun ding hi kan phu lo. Cumi thei cun ti, natnak khirhkhan zet thawi, nun lo le farah deuh ṭenṭo khal i nun hi ah khalah khin lungawi thusim ding a um. Minung kan vun si hrimhrim khalah lungawi thusim ding a um timi te kha. Kei himi thawi pehpar aw in tui netabik kei a run relmi te ah pakhat ka run tarlang duh cu iak a si ti le tui ngaidamnak ti kha a run rel i himi thawi pehpar aw in harsatnak kan tonmi hi damlonak thu tete lawng tla khi tuah kan rel i cu lo hnaṭuannak ah midang in hektu ruangah maw, asilole mumal lo zet i mawṭaw mawngtu ruangah maw, accident tong maw, i ti khin harsatnak kan tonmi ah khin midang kut tel lo i kan tonmi khal um nain midang kut tel i kan tonmi tla khi a tam zet a ti. Cutawkah cun Pathian kan rinsan a si ahcun ngaidamnak hi kanmah um ding si ti a vun relmi te ah puai pahnih te a rel i pakhat cu keimah hi misual Pathian i ngaidammi ka si, a zaangfahnak thawngin, Khrih thisen thawngin ti khi i cuvek sung i si khal i Pathian rinsan mi kan ngaidam theinak ding hrangah a poimawh a ti. Cule a pahnihnak ah i hivek pawl hmuahhmuah lenglam i cangvaitu amah Pathian kha kan zoh ringring ding, kan hawl ring ding a ti. Ziang simi a ka vun rel duh ti le keimah lala tla hi harsatnak kan tonmi kha midang ruang i a cang a si ahcun khai midang pawl khi huatnak, ngaihlonak, cuihsin ralnak tek tla khi sual te si. Kawhhran sungah thivek tete tla khi a tam duh zet. thil fatakte si hmanah amai cuti ti ruangah a si, amah ti ruangah a si ti khin mawhthluk awknak a suak tam duh zet i, cumi lakah khin hitawk sung ihsin kan ngaidam awk theinak ding hrangah cun Pathian cu ziangvek tlun khal thuneitu Pathian a si ruangah Pathian ih siannak tel lo sehle, hi pa hi nu in hi vek na tuah pei maw? Hi pa hi nu tin a tuah pei maw? Cunah hin, aw, hi vek pawl tlun khal ih control tu hi amah Pathian a si, si ti kan vun theih tikah khin hi sung ihsin ziang si Pathian in zirh duh, a hnen lungawi thusim ding, amah rinsan ding, thuksen amah theih ding, amah biak ding, ziang si in zirh duh ti kan lung ih a um tikah khin himi khin tampi pakhat le pakhat theihthiam awknak, ngaidam awknak khin in bawm ding tiah ka zum i, cule hi harsatnak pawl kan relmi te ih tuih ka thinlung rung lang pakhat ziang si ti le a ngaitu hrekkhat cun nan thei ding ih tuih USA ih senator tla rak ṭuan dahtu Ben Sasse an ti. Amah hi kum 54 ih ṭha fang hrawng a si. Ih ani hi mi smart zet si. Tuih, Harvard University ihsin BA ih a ṭheh ih cule keinah Yale University ihsin MA, MPhil, PhD tiin a ṭheh. Senator khal a ṭuan, cuihsin company tum zet khalah ih hna dangdang thupi zet a ṭuan ih university president tiang khal a ṭuan dah. Cucu kha tunai rei lo te ah khan pancreas cancer an ti pumpi kiang ih pakhat cucu kha a tuar ih cancer dam thei lo cancer kha si. Doctor pawl in thla li kiangkap hrawng na nung ding an ti. Tu hi cuhnak ih tam a nung ih Pathian zaangfahnak le zumtu pawl thlacamnak si tiah tu tla a sim tet ti tla khan rero ih amah hi zumtu felfai ih Pathian duh zettu pakhat a si. Cumi ih an thusuhnak ih a relmi te pakhat ziang a si ti le, tuih harsatnak na tonmi sung ihsi hin cancer te kha ziangtin so na hmuh dan ti thawi pehpar an suh tikah a sanmi tampi thazaang ka ngahmi um ih cumi lakah himi te ka thinlung a cammi cu a si ti le hi harsatnak cancer hi cu ka hua ka duh lo. Asinain himi sung ihsi khin Tim Keller, amah khal Pathian thusimtu pastor ṭuan a thi zo ih, anih khal pancreas cancer khan a thi ve, amah ih ton ve. Cumi a rak relmi te khi ih ka mang suak ringring a ti. Cucu ziang si ti le, hi cancer hi cu ka duh lo ka hua, amah lawngte hi cancer um lo sehla, hi cancer ruangih Pathian thawi pawlkom awknak ih ka thlacamnak vek hi cu ka nunnak ah khin ih ka ngai hrimhrim ding a si. Hi khi cu khi ka ton dah lomi a si tiah a rel ih umdan cia seh a rel duh bikmi cu Pathian duhtu, Pathian mi ziangmaw zat khal harsatnak sung ihsi khin Pathian thawi pehtlaih awknak thuk zet midang ih khi midang cu, midang ti loin anmah an rak teh dah lomi ka ti pei cu maw? Ih an tehmi te khi cu a nasa tuk lawmam ti kha an relmi te khi ka thinlung ah a tum zet. Cumi ka vun relnak khal kan lakah in ngaitu lakah cuvek tete tla kan um thei. Ih cuvek pawl tete ah hin Pathian rinsannak thawn cumi sung ihsi khin Pathian ih mawinak, Pathian ih cahnak, Pathian ih duhdawtnak, zaangfahnak, rinumnak pawl, Pathian ih a thutiam, a thu sungih in ngansakmi pawl hi ai a tak an rak si ual timi midang ih teh lomi tehnak khalah khin in hruai thei a si ti khi Bible sungih in simmi kha khavek ih Pathian a hruaimi pawl ih an nun si khin hmuhmi kan neih tikah ih cumi te tla cu cing phah in ih Bawipa rinsannak thawn tuar ṭenṭo uh si. Cu ka vun relnak khal tunaite ah kanmah unau naite rori tla ih harsatnak ih ruangah tuar thei nawn loin ih mahte nunnak ih la aw tiak tla kha an um ih ka sim duh cu cuvek pawl mi theih ban lo ih thinlung lamah harsatnak neihmi kan um a si khal le Pathian rinsannak thawn Bawipa in ziang si in zirh duh, hitawk ihsin ziang si kan zirh ding ti Pathian tlaihsan ṭenṭo uh si ti kha ih cucu ih thazaang ka lo pe duh. Sile, Pathian lamhruainak tui, thlasung tui ṭum ah Pathian rinsannak timi thu kan run rel ih, rak ngaitu pawl nunnak khalah siseh, nan nun ah a lo cawm ih lam lo hruai zet ding tiah ruahsannak kan nei ih, nan mang la pei maw cu ka rak thei lo, rak ngai ṭheutu pawl cun himi kan thawk hma cu ka rel dahmi pakhat cu Pathian mi relmi na nung rei a si le na tuar ding ih, na nung rei lo si le nangmah ruang midang an tuar ding timi cu nunnak ih kan ton tengteng dingmi kha si. Sim duh sawmmi cu tu ah, harsatnak na tuar cih lo tla si thei. Cuvek ṭhimṭhim ih harsatnak tuar tla nan um thei tio. Curuangah kan theimi tui ṭum kan sim awk kan hlawm awk mi hin Pathian rinsannak ah, Bawipa thawn a fehtlangnak ah, amah rinsan in dingfel zet i, tlu lo i, sawn lo i ti, sual ruang mualphonak um lo te hi ziangvek harsatnak tumnak sung khal siseh, dingfel zet i a lo bawm ding tiah ruahsannak kan nei, kan duhthusam khal si timi te ka run sim ta i, neh hnu khal siseh, in rak ngai le in rak theih ṭha ding Bawipa in lo sawm, kan ti kan lungawi.